Töötan hetkel Pipelife Eesti AS-is, kes tegeleb siis torusüsteemide ja lahenduste pakkumisega Eestis ja ka Baltikumis. Ametipositsiooniks on mul kvaliteedi- ja ohutusjuht. Igapäevaselt tegelen siis toru kvaliteedi hoidmisega, kontrolliga, samuti tegelen ka ohutusega, ehk siis safety appid, ohuolukorrad ja kõik sellega seosnev. Antud positsioonil ma otseselt ilma hariduseta või kraadita tööl ei saaks olla, sest see on ka ametijuhendi nõudes sees. Ja kõiki teadmisi, mis ma TalTechis omandasin, oli mul tarvis ka siis, kui ma siis ettevõttesse algselt tööle tulin laboritehnikuna. Kõik katsetused, kõik baasteadmised plastiteadusest, plastikeemiast, et kõik tegelikult tuli mul õppimise käigus juba TalTechis siia kaasa. Veidi rohkem kui 2 aastaga olen siis jõudnud kvaliteedijuhi ja ohutusjuhi positsioonile. TalTechi tasuks õppima minna, sest TalTech on väga tunnustatud ülikool terves maailmas. Samuti saab TalTechist väga tugeva praktilise põhja.